Hudzaifah radhiyallahu anhu berkata, tidaklah di waktu pagi dan sore, melainkan ada orang yang berseru-menyeru. Artinya setiap pagi, setiap sore, itu ada malaikat yang berseru. Ada malaikat yang berseru, namun suara malaikat itu tidak didengar oleh manusia dan jin. Seruan itu tidak didengar oleh manusia dan jin. Yang seruannya itu adalah, wahai manusia, berangkat, berangkat. Maksudnya, bersiap-siaplah untuk berangkat menuju ke alam kubur. Wahai manusia, bersiap-siaplah berangkat untuk menuju ke alam kubur. Demikian itu dibenarkan oleh firman Allah Ta'ala, "Innaha la ihdal kubar, nadhiran lil bashar, liman sya'a minkum ay yataqaddama aw yata'akhkhar." Surat Al-Muddassir. Artinya, sesungguhnya neraka Sakar. Neraka Sakar adalah salah satu bencana yang amat besar. Sebagai ancaman bagi manusia, yaitu bagi siapa di antara kamu yang berkehendak akan maju atau mundur. Maksudnya tentang kematian. Orang-orang yang tidak mempersiapkan kematian atau orang-orang yang menganggap kematian itu masih lawas datang kepadanya, maka dia mati tanpa ada persiapan, tanpa membereskan kewajiban-kewajibannya selama hidup di dunia, maka itu ditunggu oleh neraka yang namanya Sakar tadi. Suhaim, bekas budak Bani Tamim, berkata, saya duduk di samping Amir bin Abdillah dan ia tengah melakukan salat. Lalu ia menyingkat salatnya, mempercepat salatnya. Kemudian ia datang kepadaku, lalu berkata, "Senangkanlah aku dengan hajatmu." Artinya, ikam apa hajat datang ke sini? Lakasi, sampaiakan hajat engkau tu apa. Sesungguhnya saya bersegera. Apa hajat engkau? Apa tujuan engkau datang ke sini? Cepat utarakan, lakasi, apa garang? Aku hendak lakas. Lalu saya bertanya, ujar Suhaim, apa yang kamu segerakan? Hendak lakas ke mana? Amir bin Abdullah menjawab, malakal maut. Mudah-mudahan Allah merahmatimu, wahai Suhaim. Ia berkata, lalu saya terus berdiri daripadanya dan ia berdiri untuk melakukan salat. Daripada kada handaknya membuang-buang waktu dalam hal yang kurang bermanfaat. Daripada kuatirnya mati di dalam keadaan tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai tamu yang datang disuruh lakasi, napa garang, handak apa? Karena mun lawas bapandir macam-macam, burusiah, mati, nah, maka mati dalam keadaan kada berzikir kepada Allah. Dan itu satu kerugian bagi mereka itu. Daud At-Ta'i berjalan, lalu seseorang laki-laki bertanya kepadanya tentang suatu hadis. "Wahai Daud, apa maksudnya hadis ini?" Maka Daud menjawab, "Tinggalkan saya. Sesungguhnya saya bersegera kepada keluarnya diriku." Aku kada kawa menjawab itu, aku handak lakas. Kuatir kalu-kalu datang kematian kepadaku. Nah, jadi ini contoh-contoh orang-orang yang umurnya sudah diambang kematian. Mereka kada menganggap lagi kematian itu datangnya sore, datangnya malam, datangnya besok. Tapi mereka merasa bahwa kematian itu dalam keadaan apapun bisa datang kepadanya. Umar radhiyallahu anhu berkata, pelan-pelan pada setiap sesuatu itu baik. At-ta'anni minallah, perlahan itu daripada Allah. Makan artinya perlahan, berjalan perlahan, apapun perlahan itu adalah terpuji. Artinya lalawanannya perlahan itu terburu-buru. Nah, maksud terburu-buru itu kada berpikir panjang, nikat. Nah, ta'anni itu perlahan-lahan, artinya berpikir. Mun kulakukan ini, apa bahayanya, apa akibatnya di dunia, apa akibatnya di akhirat. Nah, itu terpuji, terpuji. Pelan-pelan pada setiap sesuatu itu baik. Selain amal perbuatan kebaikan bagi akhirat. Nah, selain urusan akhirat. Kalau urusan akhirat itu jangan pelan-pelan lagi artinya. Urusan akhirat, urusan persiapan kematian itu jangan perlahan. Itu mesti disegerakan. Al-Munzir berkata, saya mendengar Malik bin Dinar berkata kepada dirinya sendiri. Malik bin Dinar berkata kepada dirinya sendiri, "Celaka kamu, wahai diriku. Bersegeralah sebelum urusan datang kepadamu." Urusan itu artinya malaikat maut. Bersegeralah sebelum urusan itu datang kepadamu. Celaka kamu, bersegeralah sebelum urusan datang kepadamu. Sebelum kematian itu datang kepada kamu. Sehingga beliau mengulanginya yang demikian itu sampai 60 kali. Celaka kamu. Bersegeralah sebelum datang kematian itu kepada kamu. Kan manusia ada dua, ada orang yang ditunggu malaikat maut, ada orang yang menunggu malaikat maut. Nang nyaman itu nang menunggu malaikat maut. Artinya kita sudah siap. Nah, kita sudah siap, itu nang paling nyaman. Nang sakit itu malaikat maut nang menunggu kita. Malaikat maut nang mencari kita. Nah, ini sulit. Nah, Malik bin Dinar tadi, beliau ingin menjadi orang yang menunggu, menunggu kedatangan malaikat maut itu. Al-Hasan Basri berkata dalam nasihatnya, "Bersegeralah, bersegeralah." Artinya bersegeralah itu membirisakan pekerjaan-pekerjaan kita yang membawa susah sesudah mati. Bersegera, hutang lakasi bayari mun duitnya ada, walaupun kada sampai timpu. Kadada jua untungnya. Hutang misalnya janji sampai tanggal 1, tanggal 20 sudah ada duitnya, bayari. Kena mun kita mati, waris amun tantu membayari. Waris kada tantu lagi membayari akan. Baiknya tahu, ada catatannya. Hutangku lawan si pulan sekian, hutangku lawan. Nah, barangkali kada ada bercatatan nih. Nah, waris kada tahu dibagi waris harta. Hutang maka kita menanggungnya dalam kubur, tapasung, tajarat. Waris maka nyaman, nang kada bamutur jadi bamutur, nang rumah buruk jadi rumah baik. Si waris nininya kada tahu. Catatannya kadada, wasiatnya kadada. Dikira warisnya kadada hutang, hutang ke sana, kada tahu di sana ada hutang, di sini ada hutang. Nah, jadi maksudnya bersegeralah itu, bersegeralah, nah, artinya membirisakan. Jangan sampai ada hutang piutang itu. Jangan sampai kita dicabut roh, hutang ada dalam tanggungan kita. Kecuali orang nang bangkrut. Nah, orang bangkrut, nah, itu lain kisahnya. Orang nang dulunya ada bahutang, kemudian dapat musibah, kada kawa lagi bayar hutang, inya bausaha, inya berniat bayar, amun dapat, itu kada lain bicaranya. Ini orang nang kawa haja bayar hutang, bayari ja hutang nitu. Ada dulu merasa pernah membunguli urang, nah, selesaiakan bunguli urang nitu. Ada dahulu pernah maambil ampun urang, nah, itu gantii nang ampun urang nang diambil nitu. Nah, itu maksudnya bersegera. Ada sembahyang, sembahyang qadaan, bayari. Jangan menunggu waris kena bayar baras, amun tantu diterima nitu. Ada orang bahutang sembahyang kada perlu mangkada aja, bawasiat, bila aku mati kena bayarakan baras sekian ton. Ini beduit orangnya. Ini orang beduit, sembahyang bepuluh tahun kada karuan sembahyang. Suruh mangkada, kulir bananya mangkada. Nah, suruh mangkada, kada cukup waktunya mangkada, ini bepuluh tahun sembahyang kada jelas. Lalunya bepasan, kena bila mati ya biarakan waris, mun baras berapa liter hitungannya, ku tinggali duit jua sudah waris nitu. Nah, ini itu kada tantu lagi. Nang jelas saurang dulu mangkada, saurang ning kada mangkada. Nah, ini maksudnya bersegeralah nitu. Bersegeralah, bersegeralah. Hanya sanya itu adalah napas-napas. Hidup ni hanya napas, hanya napas. Yang jikalau ditahan, nah, jika napas tu ditahan, kada kawa kaluar, kada kawa masuk lagi, niscaya terputus daripadamu amal-amal perbuatanmu yang dapat mendekatkanmu kepada Allah Azza wa Jalla. Handak bababari wahini, bababari, jangan mahadang imbah mati. Pahalanya halus, pahalanya halus. Kada muat lamari baisi baju. Binian tu rajin kada muat lamari baisi baju. Sakali ka pangantin ganti baju, ka pangantin nukar baju, kada muat lagi lamari. Kaina haja bariakan ja bila mati. Pahalanya kada bilang halus banar kalau sudah mati nitu. Nah, nang ganal pahala itu bariakan lagi sihat, nah, lagi masih handak memakainya, itu nang dibariakan. Nah, ini nang maksudnya basadia sebelum mati. Jikalau napas itu ditahan, terputus daripadamu amal-amal perbuatanmu yang dapat mendekatkanmu kepada Allah Azza wa Jalla. Kada kawa lagi bababari, kada kawa lagi, kada kawa lagi bababari. Nah, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada seseorang yang memandang kepada dirinya dan menangis atas bilangan dosa-dosanya. Kemudian beliau membaca ayat ini, "Innama na'uddu lahum adda." Artinya, sesungguhnya Kami hanya menghitung untuk mereka dengan perhitungan yang teliti. Maksudnya nafas-nafas itu. Kita sudah ditakdir oleh Allah. Ditakdir oleh Allah bahwa kita akan diberi napas oleh Allah sekian miliar atau triliun kali. Ada hitungannya. Jadi napas ini Allah memberi kita, ada hitungannya, ada takarannya. Kita diberi napas oleh Allah sekian kali banyaknya. Dan Allah itu maha teliti dalam menghitung itu. Kada mau labihan, kada mau kurang daripada napas yang sudah dijatahkan itu. Akhir bilangan adalah keluarnya nafasmu. Akhir bilangan adalah berpisah dengan keluargamu. Akhir bilangan adalah masuknya kamu dalam kuburmu. Ini sudah habis. Kalau sudah habis napas, nah sudah. Lawan keluarga berpisah, lawan harta berpisah, diatar masuk ke dalam kubur. Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu bersungguh-sungguh sebelum beliau wafat dengan kesungguhan yang sangat. Lalu dikatakan kepada beliau, "Jikalau engkau menahan diri atau engkau mengasihi dirimu dengan sebagian kasih sayang." Abu Musa Al-Asy'ari salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau di akhir-akhir umur sudah sakit-sakitan. Sudah sakit-sakitan, sudah tuha, makin bahimat baibadah. Makin bahimat baibadah. Jadi jar nang kaluarga, bisa sadangi pang baibadah nitu, sudah tuha, sudah uzur nitu nah. Kasiani diri tu. Kasiani diri. Maka beliau menjawab, "Sesungguhnya kuda, kuda apabila dilepas, lalu ia mendekati ujung tempat larinya, mendekati finishnya, niscaya ia mengeluarkan semua yang ada padanya." Itu kalau kuda tu punya balajuan tuh, balajuan. Ini sudah jalan 10-20 pal sudah, mahingal sudah kuda nih. Begitu melihatnya ada garis finish, habis-habisannya balajuan. Nah, supaya sampai ke situ. Nah, kada tahu lapah lagi inya. Nah, sidin membandingkan kaya itu, bahwa manusia itu mendekati ajalnya, nah, mestinya habis-habisan dalam mengejar itu. Lalu beliau senantiasa, dan yang tersisa dari ajalku itu kurang dari yang demikian itu. Lalu beliau senantiasa atas demikian sehingga beliau wafat. Abu Musa Al-Asy'ari tadi. Dan Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu berkata kepada istri beliau, "Kuatkanlah pelanamu. Kuatkanlah pelana. Kuatkanlah pijakan, kadudukan, kuatakan. Maka tidak ada di atas neraka jahanam tempat penyeberangan selain daripada siratal mustaqim itu." Jadi, kada ada jalan pintas, kada ada jalan tol, kada ada jalan tambus, kada ada. Sabutingannya jalan menuju surga itu hanya ada satu jalan. Samuaan jalan situ. Samuaan jalan situ. Kada kawa diakalani lagi jalannya. Nah, bila kada kuat pijakannya, kada kuat kedudukannya, dia akan tergelincir di siratal mustaqim itu. Sebenarnya gejala tergelincir itu sudah ketahuan. Sudah ketahuan dari dihisab amal. Kan kita dihisab nih amal dulu oleh Allah. Setelah kita bangkit dari kubur, dihalau ke padang mahsyar, nah, dihisab oleh Allah. Dihisab, ditakuni, "Ikam bujurkah ini?" Bujur. "Bujurkah ini?" Bujur. "Bujurkah ini?" Bujur. "Bujurkah ikam basadakah?" Bujur. "Bujurkah ikam sembahyang malam tiap malam?" Bujur. "Bujurkah ikam puasa tiap minggu, tiap hari?" Bujur. Nah, itu dihitung. Nah, kita belum tahu lagi sama dengannya kaya apa kena hasil hitungan ini, cuma ngira-ngira ya, banyak manakah nih, kada tahu lagi. Nah, nang gawatnya itu di timbangan amal. Nah, timbangan amal itu laksana hakim mencatuk palu. Nah, hakim mencatuk palu. Nah, di timbangan amal itu kena hasil daripada hisab tadi. Hisab tuh dihisab, dihitung mana baiknya, mana buruknya. Makanya di timbangan amal itu kelihatannya banyak mana kebaikan kita dengan kejahatan kita. Waktu dihisab tuh kita kada tahu. Karena pahala itu adalah hanya Allah yang tahu. Ikam bujurkah sumbahyang dua rakaat sunat subuh? Bujur. Bujurkah engkau berzina pada hari anu? Bujur. Kaya apa dosa zina tu beratnya, itu belum tahu kita. Kaya apa banyaknya sembahyang dua rakaat itu pahalanya, belum tahu. Cuma nang tahu kita hanya garis besarnya. Nah, di situlah kena di mizan itulah, di timbangan amal itulah ketahuan nang sebujurnya berapa nilainya. Ada orang nang timbangan amalnya sudah barat kejahatan, barat kejahatan, banyak kejahatan. Datang ada dua rakaat sembahyang, menang kebaikan. Nah, barat banar dua rakaat ini sakalinya. Nah, timbang-timbang lagi, manang pulang amal kejahatan. Kejahatan buat, buat, manang pulang kejahatan ini. Ambil ada kalimat nang baik pernah diucapkannya, la ilaha illallah. Orang ini pernah mengucap la ilaha illallah dengan ikhlas, dengan hadir hati. Buat kalimat la ilaha illallah, sakali aja dibuat, manang pulang kebaikan tadi. Nah, jadi silih berganti timbangan ini. Di mana kena habisnya kada tahu lagi tuh. Nah, dan setiap kali kita ditimbang amal itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti menghadapi, pasti menghadapi. Jadi jar Nabi, kalau handak mencari aku di akhirat, mencari aku di intang timbangan amal, karena aku akan menghadapi setiap orang di antara umatku yang ditimbang amalnya. Nah, apa buruk menang atau kalah? Nah, kaina apabila orang ini menang kebaikannya, Nabi kita tersenyum, Nabi kita gembira. Nah, bila orang ini berat kejahatannya, Nabi sedapat mungkin memberikan syafaat kepada orang ini. Nabi berikan syafaat supaya menang timbangan kebaikan. Orang ini pernah berbuat yang haram, diberi syafaat oleh Nabi, diberi syafaat oleh Nabi. Cuma ada beberapa hal yang Nabi kada mampu memberi syafaat. Nah, antara lain adalah dosa-dosa yang bersangkutan dengan manusia. Nah, itu Nabi kada kawa memberi syafaat. Itu tergantung nang hak ampunnya siapa. Nah, mati membawa penipuan, mati maambil harta urang. Nah, Nabi menyarah tuh. Kada kawa diberi syafaat ini karena ada hak orang lain. Ada hak orang lain. Kalau urusannya lawan Allah semata, Nabi bisa langsung berhubungan dengan Allah. Nabi bisa berhubungan dengan Allah. Tapi kalau manusia, nah, manusianya perlu jua lawan amalnya. Inya perlu jua, inya perlu jua syafaat Nabi, inya perlu jua perhitungan amalnya. Nah, di situ nang mencelakakan manusia itu. Di situ yang mencelakakan manusia, sangkut paut dengan Bani Adam ini. Makanya tadi hutang piutang, membunguli urang, menipu urang, itu kada mudah, kada mudah. Nah, sudah kita tahu bahwa kita ini baik, menang. Sudah tahu pada kita ini menang kebaikan di timbangan itu, lalu kita menuju siratal mustaqim itu. Bila sudah timbangan kita ini baik, itu sudah hampir dipastikan kita selamat menuju surga itu. Cuma yang kita belum tahu apakah menuju surga itu macam kilat, apakah macam kuda yang kencang, atau macam orang yang berlari, atau orang berjalan, atau orang berkisut, itu belum tahu lagi. Pokoknya kita melihat amal kebaikan di timbangan itu menang kebaikan, diserahkan dengan tangan kanan kita menerima, pertanda kita selamat. Tinggal lagi lambat kadanya menuju surga itu, itu nang kada tahu. Nah, kalau orang ini dalam timbangan amal itu kurang, kurang kebaikannya, kurang kebaikannya. Nah, kurang kebaikan. Apakah inya pasti gugur di neraka jahanam? Kada tentu jua. Karena umat Nabi kita ini kada boleh menyeberang siratal mustaqim sebelum Nabi ada di ujung timbangan menunggunya. Nah, jadi orang-orang nang kalah timbangan kebaikan itu bisa selamat dengan syafaat Nabi kita. Karena setiap kali umat Nabi ini menyeberang, itu Nabi akan mengantarkannya ke seberang sana. Nabi akan memantau perjalanannya kaya apa jalannya sampai ke ujung atau kada. Nah, jadi jar Nabi, kalau mencari aku di akhirat, cari aku di timbangan amal. Kalau di timbangan aku kadada, cari aku di muhara siratal mustaqim. Aku pasti ada di situ. Nah, jadi umat Nabi ini kada langsung menyeberang, kada, menunggu Nabi dulu. Mungkin sudah Nabi berangkat menyeberang, jar Nabi. Nah, Nabi itu melihat saikung menyeberang. Seapa sidin kawa menolong, sidin tolong, sidin bantu, sidin bari syafaat. Jadi orang nang di catatan amal itu ditimbang itu kalah kebaikan, belum tentu jua gugur di siratal mustaqim. Barangkali dia selamat dengan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Sebagian khalifah berkata di atas mimbarnya, berkhutbah, "Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah semampu kamu." Sekuat tenaga kamu artinya. Semampu kamu, bukan diartikan sekahandak kamu, kada, sekuat tenaga kamu. Dan jadilah kamu suatu kaum yang diteriakkan mereka lalu mereka bangun. Artinya, jadilah kamu suatu kaum yang bila kalian itu dinasihati, sadar. Nah, hendaklah kalian jadi suatu kaum yang bila diteriaki, bangun. Mun urang tu diteriaki bangun, artinya guringnya guring biasa aja. Nah, amun urang dikuriaki kada bangun jua guring, nah ini guring setengah mati ngarannya. Jadi jadilah kaum yang diteriaki itu bangun. Artinya bila dinasihati itu jaga. Dan ketahuilah, ujar si khalifah ini, bahwa dunia bukan negeri bagi mereka. Dunia ini bukan tempat kita. Bukan tempat kita dunia ini. Tempat kita di surga atau neraka itu. Dunia ini hanya kalaluannya. Maka carilah ganti. Carilah ganti. Karena dunia ini akan ditinggalkan. Dunia akan ditinggalkan. Carilah ganti. Dan bersiaplah bagi kematian. Maka ia kematian itu menaungimu. Kematian selalu membayangimu. Dan berangkatlah. Maka kematian bersungguh-sungguh denganmu. Dan sesungguhnya kesudahan yang dikurangi oleh sekejap mata dan dihancurkan oleh sesaat adalah patut dengan pindik masa. Umur kita ini bakurang, sekejap mata bakurang umur, sejam bakurang lagi umur kita. Dan sesungguhnya yang gaib yang didapati oleh dua perkara yang baru, yaitu siang dan malam, adalah layak dengan cepat kembali. Artinya sedetik aja sudah bakurang, sejam bakurang lagi, apalagi sehari semalam makin bakurang lagi. Dan sesungguhnya yang datang, yang menempati dengan kebahagiaan dan celaka, sesungguhnya yang datang, yang menempati dengan kebahagiaan surga dan celaka neraka, adalah berhak bagi seutama-utamanya persiapan. Nang bakal kita datangi ini ada dua aja tempatnya, kadada alternatif, kadada. Bila kada ke neraka, ke surga. Di lain kadada pada itu. Nah, hal demikian itu sangat berhak untuk diulah persiapan. Sangat perlu untuk diulah, dijadikan persiapan. Maka bertemu tuh di sisi Tuhannya orang yang menasihati dirinya, mendahulukan tubatnya, dan mengalahkan nafsu syahwatnya. Sesungguhnya ajalnya itu tersembunyi daripadanya. Ajal tersembunyi, kada tahu pabila kita ni mati tu, kada tahu. Tepatnya tuh kada tahu. Jam berapa, di mana tuh kada tahu. Angan-angannya itu menipunya. Nah, merasa lagi panjang umur itu tuh menipu. Menipu itu. Dan syaitan itu diserahi, ditugasi dengannya, mengangan-angankannya dengan tobat, agar ia menunda tobat. Cuma syaitan tuh tugasnya menghalangi kita, menyuruh kita kaina aja batubat dulu, kaina aja batubat dulu, macam-macam dalil alasannya. Dan menghiaskan kepadanya perbuatan maksiat agar ia mengerjakannya. Itu memang gawian syaitan, memang tugasnya syaitan. Sehingga kematian menyerang kepadanya dalam keadaan paling lupa ia dari kematian itu. Dan sesungguhnya tidak ada di antara seseorang dari kamu dan surga atau neraka selain kematian. Jarak pemisah antara surga neraka itu hanya kematian. Kada ada lagi nang memisah. Bila kita mati, kita batamu, baik lawan surga atau dengan neraka. Tidak ada di antara seseorang dari kamu dan surga atau neraka selain kematian, bahwa bertempat kematian itu padanya. Wahai kesedihan atas orang yang lalai, bahwa umurnya itu menjadi hujah atasnya. Umur itu menjadi hujah. Umur itu akan mencela kita. Umur itu akan menjahatkan kita di akhirat. Dan hari-harinya menjatuhkannya kepada celaka. Mudah-mudahan Allah menjadikan kami dan kalian termasuk golongan orang yang tidak disombongkan oleh kenikmatan dan tidak diteledorkan oleh maksiat dari taat kepada Allah. Dan kesedihan tidak bertempat padanya setelah kematian. Kalau sudah mati, kesedihan kada ada gunanya. Sudah mati, kesedihan tu kada ada gunanya lagi. Sesungguhnya Dia Maha Mendengar doa, dan sesungguhnya Allah di tangan-Nya kebaikan selama-lamanya, lagi Maha Berbuat bagi apa yang dikehendakinya. Nah, itu khutbah sebagian khalifah. Sebagian ulama ahli tafsir mengatakan pada firman Allah Ta'ala dalam surat Al-Hadid, "Fatantum anfusakum," artinya kamu celakakan dirimu sendiri. Kita seorang yang mencelakakan diri kita. Ahli tafsir berkata, dengan nafsu syahwat dan kelezatan-kelezatan. Wa tarabbastum, artinya, dan kamu menunggu-nunggu. Apa nang ditunggu? Kehancuran kamu. Ahli tafsir berkata, dengan tobat. Wartabtum, artinya, dan kamu ragu-ragu. Ahli tafsir berkata, kamu bimbang. Hatta jaa amrullah, artinya sehingga datang ketetapan Allah, kematian. Ahli tafsir berkata, kematian. Wa gharrakum billahil ghurur, artinya, dan kamu telah ditipu terhadap Allah oleh yang amat menipu. Ahli tafsir berkata, syaitan. Al-Hasanul Basri berkata, bersabarlah kamu dan kukuhkanlah, karena hanya saja itu adalah hari-hari yang sedikit. Dan sesungguhnya kamu hanyalah rombongan yang berhenti, yang hampir-hampir seseorang dari kamu dipanggil, lalu ia memenuhi panggilan dan tidak berpaling lagi selama-lamanya. Maka berpindahlah dengan yang baik dari apa yang di hadapanmu. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, tidaklah seseorang dari kamu berpagi-pagi, melainkan ia adalah tamu dan hartanya adalah pinjaman. Dan tamu itu pergi dan pinjaman itu dikembalikan. Hari ini kita diberi kesempatan mengelola duit, mengelola harta, mengelola rumah, kebun, sebagainya. Isuk bisa kada kita lagi mengelola, bisa diserahkan Allah kepada yang lain, kepada ahli waris. Nah, itu. Abu Ubaidah Al-Baji berkata, kami masuk kepada Al-Hasanul Basri di waktu sakitnya yang beliau meninggal dunia padanya. Lalu beliau berkata, selamat datang kepadamu, wahai tamu-tamu. Mudahan Allah menghidupkanmu dengan selamat dan menempatkan kami dan kamu di negeri tempat tinggal ini. Di negeri tempat tinggal. Ini adalah yang terang-terangan, maksudnya surga yang baik, jikalau kamu sabar, membenarkan dan takwa. Maka janganlah bahagianmu dari khabar ini. Mudah-mudahan Allah merahmatimu bahwa kamu mendengarnya dengan telinga ini dan kamu mengeluarkannya dari telinga ini. Maka barang siapa melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia telah melihat beliau pergi pada pagi hari dan sore hari. Beliau tidak meletakkan bata di atas bata dan tidak meletakkan bambu di atas bambu. Tetapi diangkat baginya bendira, panji-panji perang, lalu beliau menuju kepadanya, bersegera, bersegera, selamat, selamat atas apa kamu naik, kamu datang demi Tuhan Ka'bah, seakan-akan kamu dan perkara besertaan. Kamu dan kematian itu besertaan. Mudah-mudahan Allah menyayangi seorang hamba yang menjadikan kehidupan itu satu kehidupan. Maka ia memakan sepotong roti yang hancur. Ia memakai pakaian yang lusuh dan jelek. Melekat dengan bumi, ia bersungguh-sungguh dalam ibadah. Ia menangis atas kesalahan. Ia lari dari siksaan dan ia mengharapkan rahmat, sehingga ajal datang kepadanya sedang ia dalam keadaan yang demikian. Asim Al-Ahwal berkata, Fudail Ar-Raqqasi berkata kepadaku, sedang saya bertanya kepadanya, wahai orang ini, janganlah kamu disibukkan oleh banyaknya manusia dari dirimu. Sesungguhnya urusan itu sampai kepadamu tanpa mereka. Janganlah banyaknya manusia itu melalaikan kamu dari ibadah, melalaikan kamu dari takwa. Sebab kematian itu datang tanpa peduli siapa-siapa orang yang ada di sekelilingmu. Dan janganlah kamu berkata, saya pergi ke sini dan ke sini, maka terputuslah siang daripadamu pada tidak ada sesuatu. Kalau kata kebanyakan rencana, kena ke situ, kena ke sini, kebanyakan rencana, kada baamal lagi jadinya, karena merasa panjang umur. Sesungguhnya urusan, maksudnya kematian, itu dipelihara atasmu. Dan kamu tidak melihat sesuatu sama sekali yang lebih baik dicari, lebih cepat diperoleh dari kebaikan yang baru bagi dosa yang lama. Yang paling baik kita cari, yang paling baik kita peroleh adalah kebaikan-kebaikan yang baru, menutupi, menghapuskan kejahatan-kejahatan yang dahulu, artinya. Nah, bab ketiga penjelasan tentang sakaratul maut, kesulitannya dan hal-hal yang disunnatkan padanya.